E muamua ona faafoi le viiga i le Atua, i Lana pule faasoifua ua afua ai ona tatou aulia manuia mai i lenei vaega o le tausaga, e ala i la tatou faigamalaga faale-faatuatua. Ae tau ia ina ou faaete fimalie ma ou seu malu lupe o le soaga i lau faafofogaaga Samoa, o oe o le ao mamala. Ae faaui tualagi ia so matou leo vaivai e pei o upu i le sa o le Malietoa. E muai faatulou Samoa i ou paia ma ou mamalu apoapogata. Tulouna paia faale-Malo, tulouna paia faale-atunuu, ae matua le tuu i le Atua ma Lana talalelei. Tulou, tulouna lava. Ae ua ae se tofa i lou faatauvaa, o tama ma lauao sinasina o lenei aulotu EFKS i Fagalii, aemaise le paia o le Ekalesia, le afioaga e afifio ai le Alalatama, Tuisuga o le Taua ma Lua Manuvae, le faautautaga a Pulemagafa ma le Faiga, ma le mamalu o le nofo ituaiga ia te oe Saleupolu, mo se sailiga seleni aua le fausiaina o le maota o le Atua, a o se fale tapuai mo lona nuu, aua ua uia le maota tapuai o i ai nei. O lea ua matou valuvalusia i aa o le laau ma faatagisia sau fesoasoani mo la matou tausala online i le Aso Toonai 26 o Aperila 2025 i le itula e 10 i le taeao seia paia le 3 i le afiafi. O le a faatino lava lenei faamoemoe i le hall a le Ekalesia i Fagalii. O le a faasalalau sao atu e le EFKS TV po o le TV 2 i le Aso Toonai, i luga o upega tafailagi ma luga o le tatou Facebook page lenei faamoemoe mo le silafia. O upu i Safata, Afai e te iloa au i Siulepa, ou te iloa foi oe i Togamau. E tatalo atu ai i alo ma fanau, aemaise o suli ma feoi o Fagalii ma e na faafailele lo latou soifua faaleagaga, aemaise o taulaga soifua o lenei afioaga. O e o taase ona o le talalelei i Samoa ma so o se tafa o lenei lalolagi i so o se fata faitaulaga. Tainane le tapuaiga a nai o matou aiga, o uo ma aumea mamae, a o ni o matou paolo e malu ai lenei aulotu EFKS i Fagalii. Alofa ia aua lava ne i galo Afia i si ona vaa. A o le mau i le Eperu moni, e susue lava lona faamalama ma tilotilo mai i lona nuu na soifua ma ola mai ai. A o la le fai salamo o Tavita? Amuia le tagata ua manatua le ua mativa, e faasaoina o ia e le Alii i le aso vale. E tausia o ia e le Alii ma faaolaina, e manuia foi o ia i le nuu. O le a se foai o le a e maau i ai aua lenei faamoemoe? O le a matou noanoa i nifo o le fata faitaulaga, ina ia nanamu i luma o le Atua lou agalelei ia te ia. O lo o tuuina atu i luga o lenei faasalalauga, numera e te fesootai mai ai i lou maau ma lou milomilosia, aemaise foi o le tusitupe a le Ekalesia i le Samoa Commercial Bank. Ia saga faamanuia tele le Atua i lou maau ma lou aao mafola, ma ia toe taui faasili atu e le Atua lo outou agalelei. Faia ma le faaaloalo tele o le faifeau ma le Ekalesia EFKS i Fagalii. Soifua ma ia manuia.